O croeso I chi yma bore yma I Gwasanaeth Capel y Ffynnon yma ym Mangor. Croeso arbennig I chi os ydych chi'n troi mewn at ni am y tro cyntaf. Mae'n hyfryd clywed fod gymaint o bobl yn troi mewn ar y we I ymuno gyda ni. Felly croeso arbennig I chi. Da ni'n mynd I gychwyn yn Gwasanaeth bore yma trwy ganu. Iesu yw'r ior, y gri sy'n atsain drwy y cread. Disglair ei rym, tragwyddol air ein craig, gwir fab ein Duw, sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant, sy'n ein gwahodd I brofi'r bara byw. Gadewch ni weddio. O arglwydd yw dad, da ni'n diolch I ti am y geiriau yna da ni newydd I canu. Da ni'n diolch mae ti ydi yr arglwydd. Mae'r arglwydd Iesu Grist ydi yr un sydd yn rheoli. O arglwydd yw dad, da ni'n diolch I ti bod ni mewn cyfnod ansicr yn medru troi ata ti gan wybod bod ti'n rheoli y cyfan. Ac o arglwydd yw dad y bore yma, da ni'n gofyn I ti I fod yn agos iawn at bob un ohono ni. O Dduw Dad, bendithia ni da ni'n gofyn, nid oherwydd bod ni'n heiddi hynny, ond oherwydd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, a bod ni'n gwybod dy fod ti'n Dduw sydd yn llawn cariad ac eisiau bendithio. Amen. Wel, blant, mae'n hyfryd gwybod bod gymaint ohonoch chi yn gwylio y Gwasanaeth, ac pe bawn ni wedi gofyn I chi rai wythnosau yn ôl, sut ydych chi'n siarad gyda'ch gilydd? Yna, mae'n siŵr fysa chi wedi medru ateb yn hawdd iawn. Lla fysa Lowri wedi dweud, wel dwi'n siarad gyda Ania yn yr ysgol. Neu bydde Juda'n dweud, wel dwi'n gweld Ben yn y clwb bob nos Wener, a dwi'n siarad efo fo fanna. Neu lla bod Sioned yn dweud, dwi'n gweld Naomi pan da ni'n cael pizza fo'n gilydd yn y selar bob nos Wener. Ond erbyn hyn, da ni'n methu deud hynna bellach. Da ni yn adre, a da ni'n styc, da ni'n methu bod efo yn gilydd. A felly mae'n lot
o ffyrdd gwahanol wedi datblygu, a dyn ni'n gorfod defnyddio lot o ffyrdd gwahanol i siarad gyda'n gilydd. Y ffôn, WhatsApp a FaceTime, Zoom, o'n i erioed i clywed am Zoom tan chydig wythnosau yn ôl. Dyn ni hyd yn oed yn tŷ ni, dyn ni'n mynd am dro bob dydd, ac mae Ben yn sgwennu neges ar garreg un o'i ffrindiau fo, yn y pentre sydd yn cerdded heibio'r un man ac yn sgwennu neges nôl iddo fo. Felly mae yna lot o ffyrdd gwahanol o siarad gyda'n gilydd. Ond un ffordd ydw i wedi sylwi dros yr wythnosau diwethaf. Mae un peth dwi wedi sylwi ar yr rhain. Dych chi'n gweld hein? Ar yr rhain mewn ffenestri. Maen nhw'n y ffenestri'n bob man yn yn pentre ni. Yr enfys. Ac beth ydyn nhw? Ydy mae pobl yn ei rhoi nhw mwyn dweud rhywbeth. Mwyn siarad gyda phobl eraill. A beth maen nhw'n neud ydy maen nhw'n dweud diolch i'r rhai sydd yn gofalu amdana ni, y rhai y doctoried a'r nyrsys ac yn y blaen. A mae'n hyfryd o beth yn dydy bod ni'n medru gweld drownd ni bob man y negeseuon yma'n dod yn dweud pa mor special a pa mor ffantastig ydy pobl sydd yn gofalu amdana ni. Wel, bore yma yn Gwasanaeth, da ni'n mynd i feddwl chydig bach sut mae Duw yn siarad gyda ni. Achos da chi'n gweld yna dro pan oedd Duw yn medru siarad, da ni'n clywed yn y Beibl, oedd o'n medru siarad gyda'r Adda ac Efa yn hollol arferol. Oedden nhw efo'i gilydd yn yr ardd, ond dyma pobl yn troi yn erbyn Duw ac yn pechu yn ei erbyn o. A felly, dydy pobl methu siarad gyda Duw, o methu jyst gwrando ar Dduw. Ac felly, da ni angen meddwl, wel, sut mae Duw yn siarad gyda ni? Da ni'n gwybod bod ni'n medru siarad efo Duw trwy weddio, ond sut mae Duw yn medru siarad efo ni? Wel, mae medru siarad trwy'r Beibl yn sicr, ac mae o'n medru siarad trwy'r byd o'n cwmpas ni. Chydig wythnosau yn ôl, yn y cyfarfod, lle ydych chi'n cofio oedd Steffan yn sôn am hynny bod Duw yn siarad efo ni trwy'r byd o'n cwmpas. Mae'n siarad efo ni trwy'n cydwybod. Y llais yna sydd tu mewn i ni, sydd yn dweud, pan da ni'n neud rhywbeth o'i le, mae'n siarad gyda ni ac yn dweud fod pethau yn anghywir. Mae'n medru siarad efo ni trwy Gristnogion eraill. Ond mae hefyd yn medru siarad efo ni trwy ddigwyddiadau bywyd. Trwy'r pethau sydd yn digwydd. Mae yna lot o bobl yn dweud hyn. Rwan ta, dwi'n mynd i roi dolen ar y sgrin i chi rwan, ac os newch chi edrych ar honna, fyddwch chi'n medru darllen llwyth o storïau o bobl sy'n dweud, wel, oedden nhw'n byw i bywyd yn hollol arferol, ac wedyn nath na rhywbeth ddigwydd, a dyma Duw yn siarad gyda nhw. Dyma Duw yn dysgu iddyn nhw rhywbeth o be ddigwyddodd iddyn nhw. A heddiw dwi eisiau ni feddwl amdan hyn. A dyna ni'n mynd i fod yn siarad amdano fo. Da ni'n mynd i fod yn clywed am hanes dyn o'r enw Amos. Oedd yn fugail, oedd yn byw tua 2800 o flynyddoedd yn ôl. A dyma Duw yn ei anfon o at bobl Israel, achos doedden nhw ddim yn gwrando ar Dduw. Oedd Duw yn trio dweud pethau wrthyn nhw, oedd Duw yn gyrru bob math o bethau, oedd yn gyrru newyn, oedd yn gyrru pla iddyn nhw, oedd yn gwneud nhw'n sal, ond eto doedden nhw ddim yn gwrando ar Dduw o gwbl. A dwi eisiau chi feddwl, ydy Duw yn siarad efo chi heddiw? Dyn ni'n byw mewn dyddiau diddorol iawn. Mae lot o bethau wedi newid, gyfalle bod Duw yn trio dweud rhywbeth wrthych chi. A dyna byddwn ni'n edrych arno fo. Rwan mae Elin yn mynd i ddarllen i ni rwan o lyfr Amos. Mi fydd y ddolen, os ydych chi eisiau dilyn, mi fydd y ddolen ar y sgrin i chi ddilyn, i chi fedru clicio, neu o dan y fideo i chi fedru clicio a dilyn y darlleniad o Amos ac o benod 5. Amos penod 5. Clywch y gair hwn a lefaraf yn eich erbyn, galarnad yw di Israel. Mae'r wirif Israel wedi syrthio, ac ni chyfyd eto. Gadawyd hi ar lawr heb neb i'w chodi. Fel hyn y dywed yr arglwydd yw wrth i Israel. Y ddinas anfonodd 1000 ac aeth 100 yn ôl. A'r un anfonodd 100 ac aeth 10 yn ôl. Fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel. Ceisiwch fi,
byddwch fyw. Peidiwch â cheisio Bethel, nac ymweld ag Gilgal, a theithio i Berseba. Oherwydd yn wir fe geith glidi'r Gilgal, ac ni bydd Bethel yn ddim. Ceisiwch yr arglwydd, a byddwch fyw. Rhag iddo rithro fel tân drwy dŷ Joseph, a'i ddifa heb neb i'w ddiffodd y methel. Chwi sy'n troi barn yn wermod ac yn taflu cyfiawnder i'r llawr. Ef a wnaeth Pleiades ac Orion, ef sy'n troi tywyllwch yn fore ac yn tywyllu'r dydd yn nos. Ef sy'n galw ar ddyfroedd y môr ac yn ei tywall ar wyneb y tir. Yr arglwydd yw ei enw. Gwna'i ddinist yr fflachio ar y cryf a daw distriw ar y gair. A maent yn cysau'r un haw na farn yn y porth ac yn ffyddio'r sawl lefaran onest. Felly, am ei chwisathru'r tlawd a chrymryd oddi arno i gyfran gwenith, i chwi godi tai o gerig nadd, ni chewch fyw ynddynt. I chwi blannu gwynllanoedd hyfryd, ni chewch yfed ei gwyn. Canis gwn mor niferus uwch trosedda, ac mor fawr uwch pechoda. Chwi sy'n gorthrymu'r cyfiawn yn derbyn llwgr wobr, ac yn troi ymaith y tlawd yn y porth. Felly, tawed y doeth ar y fath amser, canis amser drwg ydyw. Ceisiwch ddaioni, ac nid drygioni, fel byddwch fyw, ac y bydd yr arglwydd dyw'r lluoedd gyda chwi, fel yr ydych yn honni ei fod. Casewch ddrygioni, carwch ddaioni, gofalwch am farn yn y porth, efallai y trigar har arglwydd, dyw'r lluoedd, wrth weddill Joseph. Am hynny, fel hyn y dywed yr arglwydd, dyw'r lluoedd, yr arglwydd. Ym mhob sgwar, fe fydd wylo. Ym mhob stryd fe ddywedant, och, galwant ar y llafurwyr i alaru ac ar y galarwyr i gwynfan. Bydd wylofain ym mhob gwyllian, oherwydd miaf trwy dy ganol, mydd yr arglwydd. Gwau yr rhai sy'n deheu am ddydd yr arglwydd. Beth fydd dydd yr arglwydd i chwi? Tywyllwch fydd, nid goleuni. Fel pe bai dyn yn dianc rhag llew ac arth yn ei gyfarfod. Neu'n cyrraedd y tŷ ac yn rhoi law ar y pared a neidr yn ei frathu. Ond nid tywyllwch fydd dydd yr arglwydd ac nid goleuni. Caddig heb lygedyn gola ynddo. Yr wyf yn cysau, yr wyf yn ffieiddio eich gwyliau. Nid oes i mi bleser yn eich cyman fioedd, i chwi aberthu mi boeth y ffryma, bwyd y ffryma, ni allaf ei derbyn, ac nid edrychaf ar eich hedd o ffryma o'ch pasgedigion. Ewch a sŵn eich canu o ddiwrthyf. Ni wrandawaf ar gainc eich tylyna, ond llifed barn fel dyfroedd a chyfiawnder fel afon gref. A ddeithoch ag abersau ag o ffrymau mi yn yr anialwch am 20 mlynedd d'Israel. Fe glidwch ymaith eich delwa a wneithoch eich diw sacus a caiwan eich serenddiw. Oherwydd caeth glidaf chwi y tu hwnt i Damascus mydd yr arglwydd. Dyw'r lluoedd yw ei enw. Wel, cyn i ni droi at weddio, da ni'n mynd i ganu y can arall, da ni'n mynd i ganu emyn arall, addoli Duw gyda'n gilydd. Tir hwn sy'n gwrando gweddi. Dyna'r peth rhyfeddol amdan Duw. Ydy bod ni wedi troi yn cefn arno fo, gallai fo'n hawdd fod wedi troi cefn arno ni, dydy o ddim yn gwneud hynny. Trwy'r arglwydd Iesu Grist, da ni'n medru gweddio. Tir hwn sy'n gwrando gweddi, ata ti y daw pob cnawd, llef yr isel nis ddirmygu. Os da chi'n teimlo'n isel y bore yma, rwch chi alw ar Dduw, a mi wneith Duw gwrando arnoch chi, clywioch eneidiau'r tlawd, dy drigaredd
sy'n cofleidio'r ddeiar faith. Wel, gadewch i ni weddio rwan gyda'n gilydd. O arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti am y fraint da ni'n cael o ddod wrth flaen di i alw arna ti rwan. O arglwydd yw dad, da ni'n diolch yn bod ni'n dod o flaen tad cariadus, tad sydd yn gofalu. O arglwydd yw dad, da ni wedi profi hynny. Da ni wedi profi fo gymaint o weithiau yn bywyd ni. Dad, nath ni brofi fo pan ddothon ni yn Gristnogion. O arglwydd yw dad, pan nath ni sylweddoli yn bod ni ar goll, pan nath ni sylweddoli yn bod ni yn euog, a bod ni wedi bod yn byw yn bywyd yn bell oddi wrth y ti, a bod ni yn heiddi barn. Ond dad, da ni'n diolch bod ni wedi gweld bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw trosta ni. Ac o ddiw dad, da ni'n diolch i ti am y rhyfeddod yna bod Iesu wedi marw ar y groes er mwyn ein hachub ni. Ac o arglwydd yw dad, da ni felly'n hyderus yn dod wrth flaen di. Dad, da ni'n sori am yr pethau da ni wedi wneud, a'r ffyrdd da ni wedi dyfethu di yn yr wythnos sydd wedi bod, Dad. Da ni'n gwybod yn bod ni yn bobl sydd yn wan ac yn pechu. Ond Dad, da ni'n diolch bod na faddeuant i'w gael trwy Iesu Grist. Ac o arglwydd yw Dad, da ni'n cyflwyno yn hunain i ti rwan, felly Dad, da ni'n cyflwyno i ti'r eglwys, da ni'n cyflwyno i ti'r rhai sydd yn yr eglwys sydd ddim yn dda, ar hyn o bryd, da ni'n meddwl yn arbennig am felly deulu sydd i weld yn ymladd, falle'n erbyn y feirws, a da ni'n gofyn i ti i fod yn agos iawn
atyn nhw, Dad. Da ni'n cyflwyno i ti rhai sydd yn unig, Dad, ac sydd ymalle'n yn gorfod yn ysur ben eu hunan. Da ni'n gofyn i ti fod yn agos atyn nhw ac helpu ni fel eglwys i glosio atyn nhw ac i'w helpu nhw. Ac o arglwydd yw, Dad, da ni'n cyflwyno i ti rhai yna o'n plith ni sydd yn gwasanaethu ar hyn o bryd, sydd yn gweithio yn galed, Dad. Rhyw fath a phobl trwy'n cymdeithas ni, da ni'n cyflwyno yn arbennig i ti rhai sydd yn gweithio ar y llinell flaen ar hyn o bryd. A Dad, da ni'n gofyn i ti i fod yn agos atyn nhw, helpa nhw, rhoi nhw ddoethineb, roedden nhw'n nerth. Da ni'n cyflwyno'n arweinwyr ni'n arbennig i ti, gofyn i ti roi doethineb yn nerth iddyn nhw. A Dad, da ni'n gofyn, plis, y byddwn ni yn gweld ffordd allan o'r sefyllfa yma. Dad, da ni yn gweddio y byddwn ni yn gweld y feirws yn lleihau, i effaith o'n lleihau, efallai byddwn ni yn ffeindio vaccin ar ei gyfer o, Dad. Da ni'n cyflwyno'r pethau yma ac yn gofyn i ti amdanyn nhw. Ac o arglwydd yw, Dad, da ni'n cyflwyno yn byd i ti, yn byd i gyd, Dad. Da ni'n ymwybodol bod yna rai gwledydd sydd really yn stryglo efo'r feirws yma. Da ni'n diolch bod gennym ni gymaint o ofal a gymaint o iechyd, o bethau iechyd yn y wlad yma. Ond, Dad, da ni'n gofyn ac yn cyflwyno efallai rhaina y gwledydd sydd ddim efo system iechyd. A da ni'n gofyn i ti i'w ofalu am y sefyllfa yna ac i'w amddiffyn nhw. Ac o arglwydd yw, Dad, i'w chlaw pob dim, da ni'n gweddio, plis y bydd pobl yn dod i gredu yno ti trwy y sefyllfa yma. O arglwydd yw, Dad, gad ni weld pobl, Dad, yn dod i swyddoli bod nhw angen ti. Dad, da ni'n gwybod bod ni mond yn y byd yma am gyfnod byr, a wedyn mae gennym ni dragwyddoldeb. A Dad, da ni yn gofyn, plis y bydd i di yn achub pobl, nid yn yr dyddiau'r wythnosau nesaf yma. Nid os oes rhywun allan gwrando y bore yma ar y bregaeth, da ni'n gweddio, plis y bydd i di yn achub, ac y bydd i di'n dod y pobl yn saff i ddafal di. A Dad, da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni droi at y gair, gadewch i ni ganu yn Iesu Grist mae'n ngobaith llwyr. Dyna sydd yn hyfryd bore yma. Mewn byd sydd efallai ddigon ansicr. A mae rhai o'r pethau da ni wedi medru roed yn gobeithio yn ansicrwydd yno fo dros y blynyddoedd i weld chdi bach yn simsan bellach. Ond da ni'n diolch bod ni'n medru dweud yn Iesu Grist mae'n ngobaith llwyr, ein unig bledia fi, gwawd y byd fy rhyddid yw yr iawn a'r galfari. Bryn.
Wel, yn gynharach yn y gwasanaeth, mi ro'n i yn siarad gyda'r plant, ac o'n i'n deud fod Duw yn siarad gyda ni mewn ffyrdd gwahanol. Ac bore yma, dwi eisiau ni feddwl chydig bach am hynny. Rwan, dwi'n gwybod bod yna nifer y Gristnogion yn gwylio y bore yma, ac mi fyddech chi, fel fi, yn dweud, wel, y prif ffordd mae Duw yn siarad gyda ni ydy yn y Beibl. A dwi'n credu hynny yn sicr. Ond mae Duw hefyd yn medru siarad efo ni mewn ffyrdd gwahanol. Yn aml, pan dyn ni'n clywed am rywun yn dod yn Gristion, a dyn ni'n clywed tystiolaeth rhywun sut maen nhw'n dod yn Gristion, dyn ni'n clywed bod nhw wedi cychwyn meddwl amdan Duw, neu wedi mewn rhyw ffordd wahanol, hynny fod rhywbeth wedi digwydd, neu fod yna rhyw berson wedi siarad efo nhw. Neu weithiau, dyn ni'n clywed am Gristion sydd wedi mynd trwy gyfnod anodd iawn, ac un o'r pethau maen nhw'n dweud ydy, wel, oedd Duw yn siarad gyda mi trwy'r profiad yna. Mae Duw yn medru defnyddio digwyddiadau, defnyddio pobl, defnyddio teimladau hyd yn oed i siarad gyda ni. A bore yma, da ni'n mynd i droi at lyfr Amos mwyn ystyried hynny, achos un o themau mawr Amos ydy fod Duw yn siarad gyda i bobl. Ym Mhenod 4, da ni wedi gweld fod Duw wedi bod yn gyrru bob math o ddigwyddiadau gwahanol i fywyd y genedl, newyn, sychder, pla, haint, salwch ac yn y blaen. Ac un o'r pethau mawr mae'n dweud ydy bod y pobl ddim wedi gwrando arno fo, bod o wedi gyrru hynny i mewn i'w bywyd nhw. A felly dwi'n meddwl bore yma fydd o'n gymorth i ni feddwl am hynny. Ydy Duw yn siarad gyda ni ar hyn o bryd? A dwi ddim eisiau ni feddwl amdano fo'n hermen gwlad. Dwi eisiau ni feddwl amdano fo'n bersonol. Ydy Duw yn siarad gyda chi? Ydy Duw yn siarad gyda fi? Achos da chi'n gwybod mae bywyd wedi newid yn rhyfeddol yn dydy dros yr wythnosau diwethaf yma'n dramatig. Mae bywyd wedi tawelu i nifer ohono ni. Ella bod ni'n brysur iawn. Ac eto mae gymaint o'r pethau oedd yn rhan o'n bywyd ni, chwaraeon, adloniant, pethau cymdeithasol, maen nhw wedi mynd o'r neilltu. Ac felly di Duw yn ceisio dweud rhywbeth wrthyn ni. Ac un o'r pethau mawr da ni wedi gorfod i ystyried dros yr wythnosau diwethaf yma ydy yn meidroldeb ni, marwolaeth. Ydy Duw yn siarad gyda chi, ac ydy Duw yn siarad gyda fi. A dydy hon ddim jyst yn neges i Gristnogion. Mae gennym ni'r syniad yma yng Nghymru yn does bod Duw yn rhyw hen ddiw blin, a mae yna rai pobl wedi deud yn barod, mae Duw yn barnu ac yn y blaen ac yn gyrru rhyw gyfnod anodd yma. Rhowch y syniad yna o'r neilltu, achos dydy o ddim yn wir. Meddyliwch am yr un sydd tu ôl i bob dim. Meddyliwch am y prydferthwch yna sydd yn y byd. Sbiwch allan trwy'r ffenest rwan ar y rhyfeddod sydd yna. Yr un sydd wedi creu pob dim, yr un sydd wedi cynnal bob dim. Mae pobl hyd yn oed sydd ddim yn credu mewn Duw. Maen nhw'n credu bod yna rhyw reswm i bethau. Wel, hwn ydy'r un sydd tu ôl y reswm yna sydd yn gweithio pob dim allan. Awdur, bywyd, cariad i hun. Ydy o'n ceisio siarad gyda chi a gyda fi? Ydy o'n cnocio wrth ddrws ein henaid ni ar hyn o bryd? Wel, efallai bod o'n hawdd iawn dweud, wel, mae Duw yn siarad gyda ni ar hyn o bryd, ond efallai dipyn anoddach ydy meddwl beth mae o yn ei ddweud. A dwi eisiau troi at benod 5, y benod nath Elin ddarllen i ni o lyfr Amos. Achos be dyn ni'n cael fama di, mae Duw wedi bod yn ceisio siarad gyda phobl Israel. Ym Mhenod 4, dyn ni'n gweld Amos yn deud mae wedi gyrru'r holl bethau yma mewn i'w bywyd nhw, ond dyn nhw ddim yn gwrando. Ac felly, mae Duw wedi gyrru Amos gyda neges. Ac felly, gallwn ni edrych ar y neges yna, a meddwl ydy hon yn neges i ni. A'r neges sydd gan Amos i'r bobl ydy, peidiwch cymryd pethau yn ganiataol. Peidiwch cymryd pethau yn ganiataol. Rwy'n ella bod eisiau rhaid bach o gefndir yn fama. Ond da ni'n gweld
yn adnod 18. Fel yma, Israel, y bobl, maen nhw yn edrych ymlaen at ddydd yr arglwydd. Rwan oedd Israel erbyn yr amser yma wedi rhannu'n ddwy, ac mae Amos yn siarad gyda'r bobl yn y gogledd, ond oedd ei bywyd nhw'n weddol gyfforddus, ond mi roedd yna lot o wledydd o'i hamgylch nhw ac peryg ac yn y blaen. Ac un o'r pethau oedd y bobl yn edrych ymlaen ato fo, oedd y diwrnod mawr lle bydde Duw yn gweithio. Oedd Duw wedi gaddo wrthyn nhw bydde fo'n gweithio ac yn torri i mewn. A bydde fo'n barnu, a bydde fo'n gofalu, a bydde fo'n achub y bobl. Ac oedd y bobl yn meddwl i bod nhw'n iawn. Oedd y bobl yn cymryd y peth yn ganiataol. Dych chi'n gweld nhw, dych chi'n dyheu am ddydd yr arglwydd. Dyn ni'n darllen yn y benod bod nhw wedi bod yn cael eu aberthau, maen nhw'n cario ymlaen gyda'i pethau crefyddol nhw, maen nhw'n cael eu cymanfaoedd nhw ac yn y blaen. Ond mae Amos yn dod ac yn deud, hold on, stop, meddyliwch. Dych chi'n cymryd y pethau yma yn ganiataol. A mae'r iaith mae'n ddefnyddio yn gryf iawn iawn. Mae'n amlwg fod Duw yn grac gyda'r bobl. Mae'n amlwg fod Duw yn casau y drygioni yn y bobl. Dych chi'n gweld oedd y bobl, oedden nhw falle'n bobl grefyddol iawn ar y tu allan, ond oedd eu calonnau nhw'n bell iawn iawn oddi wrth Dduw. Oedden nhw wedi troi oddi wrth Dduw. Dyn ni'n gweld o'n adnod 10. Maen nhw'n casau yr un sy'n gwneud barn, yn casau yr onest. Dyn ni'n gweld yn adnod 12 y ffordd maen nhw'n trin pobl tlawd. Maen nhw'n cymryd mantes ohonyn nhw. Dyn ni'n gweld fel y maen nhw wedi troi cefn ar Dduw. Dyn nhw'n gwrando ar Dduw. A fedrith Duw ddim dioddef hyn. Mae Duw yn bur, mae Duw yn sanctaidd, mae Duw yn dda, a diolch byth i fod o. A felly mae Amos yn dweud wrthyn nhw, hei, peidiwch cymryd pethau yn ganiataol. Dych chi wedi bod yn mwynhau bendithion Duw. Ond ydy hynny'n golygu bod chi'n mynd i gael mwynhau yr bendithion yna. A mae'n defnyddio darlun clir iawn iawn iddyn nhw yn dydy yn adnod 19. Mae'n deud, dylwch, dych chi fel sy'ch chi'n dianc oddi wrth lew, ac yn ffeindio'ch hunan gydag arth. Hynny ydi, oedden nhw'n meddwl bod nhw wedi troi oddi wrth rei pobl, ac oddi wrth y cenhedloedd ei amgylch nhw, a bod nhw'n edrych ymlaen i Dduw, i'w hachub nhw oddi wrthyn nhw, ond maen nhw'n wynebu arth, maen nhw'n wynebu Duw ei hun. Neu yn cyrraedd adre, i'r tŷ yn rhoi i llaw ar y pared, ac mae'n neidr yn brathu. A felly, dyn ni'n gweld geiriau Amos yma. Yn glir, mae'n dweud wrth y bobl, ylwch, mae rhaid i chi beidio cymryd pethau'n ganiataol, mae rhaid chi ystyried, mae rhaid chi feddwl beth mae Duw yn ystyried ohonoch chi. Wel, i ni bore yma, gadewch i ni gymryd cam yn ôl. Beth mae Duw yn dweud wrthon ni? Ydych chi wedi bod yn cymryd pethau yn ganiataol? Ydych chi wedi bod yn cymryd Duw yn ganiataol? Ydy Duw efalle'n eich siglo chi ac yn siglo i ar hyn o bryd? A mae hon yn neges i bawb, i bob un ohono ni. Does dim ots beth yn ni'n feddwl o Dduw. Hynny ydy, mae Duw yn llawer mwy na hynny. Does dim ots os da ni'n honni bod ni'n Gristion, neu yn dilyn rhyw grefydd arall, neu yn atheist hyd yn oed. Mae Duw yn torri mewn ar adegau. Ac ydy o'n gwneud hynny rwan? Sut mae Duw yn eich gweld chi? Ydych chi wedi bod yn cymryd, ac ydw i wedi bod yn cymryd i garedigrwydd o yn ganiataol? Dych chi'n gweld mae gennym ni gymaint o bethau yn does? Mae gennym ni gymaint, mae gennym ni arian, mae gennym ni dau, mae gennym ni fwyd, mae gennym ni iechyd, mae gennym ni egni i fynd ymlaen gyda'n bywyd ni. Mae'n bywyd ni mor dda. Dych chi roed i meddwl, pam bod chi wedi cael eich geni? Pam ydw i wedi cael yn geni mewn i'r sefyllfa yma? Y crewr sydd tu ôl, y crewr sydd wedi penderfynu hynny, Duw. Dych chi'n gweld, da ni wedi treulio gymaint o amser yn defnyddio y rhoddion,
A gweithiau, waeth ni fod yn onest, yn cam ddefnyddio rhoddion Duw, a da ni'n anghofio am y rhoddwr ei hun. Rwy'n rhoi darlun i chi adre, un o'r pethau sydd yn yngwylltio i weithiau ydy, dwi'n gweld y beic ben yr hogyn allan yn yr ardd. Mae'n bwrw glaw a mae'r beic allan. A mae'n gwylltio fi achos nes i brynu y beic yna iddo fo'n anrheg nadolig. A dwi'n gwybod dydy o'n mynd i drino'n iawn os di allan, mae angen i gadw fo, mae angen gofalu amdano fo, achos dwi wedi roed o iddo fo. Wel, sut ydyn ni'n trin pethau mae Duw yn ein rhoed i ni? Gadewch i ni adael i'r adnodau yma siarad gyda ni. Sut ydyn ni'n trin y tlawd? Ydyn ni'n medru rhoi chydig o arian hyn ag arall atyn nhw bob dro i dro, ond sut ydyn ni'n trin y tlawd? Os gennym ni gonsern go wir, sut ydyn ni'n meddwl am gyfiawnder? Nid ydyn ni'n dda iawn am feddwl am yn cyfiawnder ni'n hunain, ond beth am gyfiawnder pobl eraill? Beth ydy'n agwedd ni tuag at eraill? Mae Duw wedi'n gosod ni yma. Dyn ni wedi garu pawb fel ni'n hunain. Dyn ni'n caru pawb yn fewnol. A beth ydy'n agwedd ni tuag at Dduw? Ydyn ni'n rhoi Duw yn y canol? Ydyn ni'n rhoi y clod yma o yn ei heiddi? Dych chi'n gweld dro ar ôl tro mewn hanes, mae Duw yn torri i mewn. Mae Duw yn torri mewn trwy ddigwyddiadau gwahanol ac yn cwestiynu ac yn gwneud i ni gwestiynu beth sydd yn bwysig. Yn gwneud i ni gwestiynu beth sydd yn mynd ymlaen. Ydy hynna'n digwydd ar hyn o bryd? Chi'n gweld, ni'n deud cynt ydan, da ni wedi colli lot o bethau yn yr wythnosau diwethaf yma. A da ni'n gobeithio cawn ni nhw gyd yn ôl. Da ni'n gobeithio fydd pethau'n dod nôl i normal, ond dydy pethau ddim yn mynd i bara am byth. Mae rhaid i ni feddwl, ydy'r pethau yna'n mynd i'n digon i ni. Ac un o'r pethau mae Covid-19 wedi wneud, ydy gwneud i ni wynebu marwolaeth. Do'n i'm yn siŵr os o'n i'n mynd i siarad am hyn y bore yma, ond y gwir ydy, da ni gyd yn mynd i farw. Sa'n byd gwahanol yn agos yn sefyllfa ni, da ni'n mynd i gyd yn mynd i farw rhywbryd, a mae efallai bod hyn yn neud i ni boeni fwy amdano peth ar hyn o bryd. Efallai bod hyn yn neud i ni yn siglo ni, neud i ni feddwl, yn neud i ni ystyried. Ydyn ni wedi bod yn cymryd marwolaeth yn ganiataol. Ydyn ni wedi bod yn meddwl, wel ie, mae'n rhywbeth pell i ffwrdd. Dwi'n yn gorfod poeni amdano fo. Dwi'n cyfarfod gymaint o bobl yn yngwaith fel gweithiwr Cristnogol pan dwi'n ceisio siarad gyda pobl am Gristnogaeth ac am Dduw. Ac mae gymaint o bobl yn dweud, wel ie, dwi'n gobeithio bydd yna rhywbeth ar ôl i fi farw, ond dwi'n rili'n poeni yn ormodol amdano fo. Ydyn ni'n medru wneud hynny? Ydyn ni'n medru cymryd y peth yn ganiataol? Hynny di, fydden ni ddim yn trefnu gwyliau fel yna, na fydden yn meddwl, wel, ha nesa, na i just gweld be ddigwyddith. Na, da ni'n cynllunio, da ni'n meddwl. A da chi'n gweld, pan da ni'n marw, da ni'n mynd i orfod sefyll o flaen yn creuwr ni. Da ni'n cymryd y pethau yma yn ganiataol. Chi'n gwybod, mae'r adnod yma, mae'r benod yma'n deud wrthyn ni i stopio. Mae'r benod yma'n deud wrthyn ni i feddwl. Mae'r benod yma yn dweud wrthyn ni ystyried ac i feddwl beth mae Duw yn ceisio i ddweud wrthyn ni ar hyn o bryd. Ond cyn gorffen, dwi eisiau edrych ar un peth arall. Ydy mae'r benod yn dweud wrthyn ni fod Duw yn siarad. Mae'n siarad gyda ni trwy ddigwyddiadau gwahanol. Mae'n gwneud i ni gwestiynu a gwneud i ni feddwl a gwneud i ni feddwl beth sydd yn bwysig mewn bywyd. Ond mae'r benod yma hefyd yn dangos cariad rhyfeddol Duw. Mae'n dangos cariad rhyfeddol Duw. Be sydd gennym ni drosodd yma ydy galwad i bobl i ddychwelyd at Dduw. Dych chi'n weld o yn adnod 4, ceisiwch fi a byddwch fyw. Ac wedyn yn adnod 6, ceisiwch yr arglwydd a byddwch fyw. Rhag iddo rithro fel tran trwy di
Joseph. Da ni'n gweld ceisiwch ddaioni. Trowch oddi wrth rygioni. Be sydd gennym ni yn fama ydy Duw yn galw ni yn ôl at y fo. Da chi'n gwybod be sydd gennych chi fama a be mae angen i chi swyddoli di fod Duw yn eich caru chi. Mae Duw yn eich caru chi. Tydio ddim isio'ch gadael chi yn eich sefyllfa chi o'i gymryd o'n ganiataol. O'r fod wynebu marwolaeth heb ddyfo. Pwy bynnag ydych chi heddiw? Lle bynnag ydych chi bore yma? Beth bynnag ydych chi di wneud erioed, mae Duw yn eich caru chi. Fo sydd wedi'ch creu chi. Mae o'n eich adnabod chi. Mae o'n gwybod y cyfan amdanoch chi. Mae wedi trefnu y cyfnod yma. Mae wedi trefnu'r cyfnod yma. Nid mwyn eich barnu chi, nid mwyn rhoi amser anodd i chi, ond mwyn ceisio dangos i chi bod chi angen mwy. Dych chi angen mwy na just beth sydd yn y byd yma. Mae o wedi bod ei olwg arnoch chi, ac mae yn eich galw chi at y fo ei hun. Ac a'i ddeud, dydy Duw ddim yn eich galw chi ato fo, achos bod o eich angen chi. Mae yna rhyw syniad sydd gennym ni yng Nghymru bod Duw yn rhyw fath o spoil sport mawr, a fod o yn rhyw dduw barn, a fod o eisiau sbwylio yn hwyl ni ac yn y blaen, a'n caethiwon ni. Peidiwch credu hynna. Sylwch ar brydferthwch y byd. Sylwch ar y profiadau rhyfeddol yma sydd yn byd ni. Di hynna'n dweud rhywbeth wrthych chi am y creuwr yma sydd tu ôl i bob dim. Sylwch ar y cariad sydd yn bosib yn byd ni. Y cariad sydd yn llifo o'r creuwr o Dduw. Ac mae Duw am i chi fod yn rhan o'i gariad o am byth. Chymod, mae un adnod yn sefyll allan i mi yn y benod yma, sef adnod 24. Mae Amos wedi bod yn siarad, a mae o wedi bod yn dweud wrth y bobl bod rhaid iddyn nhw droi, mae wedi bod yn rhybuddio, ac wedyn mae adnod 24 yn dod yn deud, ond llifed barn fel dyfroedd, a chyfiawnder fel afon gref. Chi'n gweld, fydd pethau ddim wastad fel yma. Yn y byd ar hyn o bryd, mae yna bethau wedi torri. Mae yna bethau yn anghywir. Mae yna ddrygioni yn y byd. Mae'r feirws yma, mae yna salwch, mae yna bethau mwy ofnadwy fyth, salwch mwy ofnadwy fyth yn y byd yma. Ond bydd Duw ddim wastad yn gadael hyn i fod. Mae'n mynd i ddod mewn barn a cyfiawnder, a mae eisiau ni sylwi hynny. Mae'n mynd i ail-greu y cyfan. A cyn i chi feddwl, mae nonsens ydy hynny. Sbiwch yn eich calon chi'ch hun. Meddyliwch, ydych chi ddim yn galw allan am yr un peth? Ydych chi ddim yn galw allan y bydd y byd yma yn well? Ydych chi ddim yn meddwl, ac wrth edrych ar ddrygioni'n meddwl, pam bod hyn yn digwydd ac yn dyheu am weld rhywun yn sortio'r cyfan allan? Wel, mi fydd Duw rhywbryd yn gwneud hynna. Ond y broblem ydy, chi'n gweld, ydy bod ni yn rhan o'r broblem. Byddwn ni methu sefyll, byddwn ni methu bod yn rhan o'r byd newydd perffaith yma, achos da ni'n gwybod fod drygioni'n rhan ohono ni, bob un ohono ni. Ydan, da ni'n medru gwneud pethau da, ond da ni hefyd yn gwneud pethau ofnadwy. Da ni'n heiddi barn. Da chi'n gweld, os da ni'n wynebu marwolaeth ac yn wynebu'n creuwr fel ydan ni, yna, dys gennym ni ddim gobeith. Fyddwn ni'n cael bywyd fel ydyn ni isio, sef bywyd heb Dduw. Dyna beth ydy uffern, ydy bywyd heb y creuwr perffaith. Mae'r rhybydd yn glir i ni, ond mae Duw yn galw ni yn ôl. Mae Duw yn galw ni yn ôl. A dyn ni'n gwybod hyn am un rheswm, neu'n hytrach am un person. Achos da chi'n gweld, fod Amos yn y benod yma yn galw pobl Dduw yn ôl at y fo'i hun, fedrwn ni ddim jyst cymryd bod o'n siarad efo ni, achos oedd o'n siarad gyda rhywun gwahanol. Ond mi fedrwn ni wybod fod Duw yn galw ni'n ôl oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. Da chi'n gweld, nid trafod syniadau dyn ni fama rwan, da ni'n trafod person real.
person nath fyw ar y ddeiar yma. Duw yn dod yn ddyn. Y person nath wneud y pethau rhyfeddol yma, nath fyw y bywyd cyfiawn, nath pobl sgwennu amdano fo, nath i elynion hyd yn oed sgwennu amdano fo, a da ni'n mynd i darllen am ei hanes o. Yr un nath fyw bywyd yn helpu pobl, yn caru pobl, byw bywyd hollol gyfiawn. Doedd hwn ddim yn heiddi barn Duw. Doedd hwn ddim yn heiddi marwolaeth. Ac eto, mae e'n marw ar y groes. Mae'n marw trosta ni, i gymryd yn drygioni ni, i gymryd yn barn ni. Chi'n gweld mae'r ffordd da ni wedi byw yn bywyd yn bell oddi wrth Duw ac yn anwybyddu Duw. Da ni'n heiddi cosb Duw. Ond mae nath yr arglwydd Iesu Grist gymryd o arno fo ei hun, ac mi nath atgyfodi, dyna da ni newydd fod yn cofio dros y Pasg. Nath atgyfodi a torri grym marwolaeth. Ac felly, os da ni, trwy ffydd, yn troi at yr arglwydd Iesu, a da ni'n dweud, dwi wedi gwneud mes, dwi'n gwybod mod i'n euog, dwi'n heiddi barn, ond dwi'n credu yno ti. Yna da ni'n gwybod fod maddeuant yn sicr a bydd Duw yn derbyn ni. A felly gai ofyn, ydy Duw yn siarad gyda chi ar hyn o bryd? Ydy o'n dangos i chi falle bod yna bethau'n anghywir yn eich bywyd chi, fod yna bethau ydych chi angen delio gyda nhw? Ydy o'n neud i chi feddwl am farwolaeth? Ydy o'n neud i chi ystyried beth sydd yn mynd i ddigwydd pan fyddwch chi'n wynebu hynny? Chi'n gwybod, ella bod chi bore yma'n Gristion. A ella bod chi wedi bod Duw yn siarad efo chi ac yn dweud, ylwch, ydych chi wedi bod yn cymryd o'n ganiataol. Da ni'n byw gan milltir yr awr, da ni'n rhoi gymaint o'n amser i wahanol bethau. Efallai fod Duw yn dweud wrthyn ni, mae rhaid i ni stopio, mae rhaid i ni aros, mae rhaid i ni feddwl, mae rhaid i ni ystyried. Mae rhaid i ni droi fwy amser i Dduw. Nid i les o, ond yn lles ni, achos fod o'n caru ni. Neu efallai, bod chi rioed wedi twyllu capel erioed, ydych chi rioed wedi meddwl lot am Dduw, ydych chi jyst wedi anwybyddu fo. Efallai bod Duw yn cnocio ar ddrws eich calon chi ac yn gwneud i chi feddwl ac yn gwneud i chi ystyried ac yn dangos i chi bod chi angen gwaredwr. Bod gennych chi dragwyddoldeb o'ch blaen chi, nid jyst y byd yma, ond byd arall. Wel, pwy bynnag ydych chi y bore yma? Yr un lle mae'r angen i ni gyd fynd, sef at groes yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i ni blygu o flaen yr arglwydd Iesu, a mae rhaid i ni ddweud, cyfaddef yn bai a'ch credu yn efo. A mae'n dweud y gneitho yn derbyn ni, wneith ddim gwrthod neb ohono ni. Ydy Duw yn siarad gyda chi heddiw? Os ydy o, lle bod hi yn neges ddifrifol, ond mae hi hefyd yn neges o gariad. Trowch ato fo, mae'n eich galw chi. Gwnewch ni orffen trwy ganu. Mae hon yn emyn ryfeddol, yn emyn am sut mae'r Cristion yn medru wynebu bywyd, wynebu marwolaeth. Dwi wedi cwrdd â gymaint o bobl yn yr dyddiau a'r wythnosau diwethaf yma, pobl hŷn, sydd wedi medru tystio'r ffaith bod nhw'n dawel. Maen nhw'n dawel yn gwybod fedrith nhw wynebu beth bynnag sydd o'i blaen nhw, hyd yn oed marwolaeth yn gwybod bod yr arglwydd Iesu Grist yn ei cadw nhw, ac mi fydd o yna i'w derbyn nhw yn saff wedi iddyn nhw arw. Felly gwnewch ni ganu gyda'n gilydd. Nid marw ydyw'r rhoi fy nghorff dan geiad bydd, i'm hatgyfod i gyda Christ i edrych ar ei wyth. Nid marw ydyw cael fy llygaid ar y byd, i ddeffro'n llawen gyda Christ trwy'r un ei aberthryd. Iesu, fy roes
waed yn llu. Elw yw marw nawr i mi. Colled ydyw ennill popeth heb o ti. A mae byw i mi yw Crist. Nid marw ydyw dweud ffarwel wrth ddagrau oes, am y gorfoledd gyda'r un am prynodd ar y groes. Nid marw gollwng fynd ar euoglwch fy nghnawd, i'm codi'n rymus ar Elin, fy ngheidwad i am brawd. Iesu, fe roes dy waed yn llu. Elw yw marw nawr i mi. Colled ydyw ennill popeth heb o ti. A mae byw i mi yw Crist. Nid marw rhoi fy hun i'r atgyfodiad byw, orch fy goddangau drwy ei nerth, fy arglwydd i am Duw. Nid marw gadael byd, mor ddyrau a llawn o boen, i fyw ynghlwn i'r cyfiawn yr ai, yn neyrnas wen yr oen. Iesu, fe roes dy waed yn llu. Elw yw marw nawr i mi. Colled ydyw ennill popeth heb o ti. A mae byw i mi yw Crist. Iesu, fe roes dy waed yn llu. Elw yw marw nawr i mi. Colled ydyw ennill popeth heb o ti. A mae byw i mi yw Crist. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda ni y bore yma. Da ni'n gobeithio, wir yn gobeithio bod chi wedi cael bendith, wedi cael sialens o'r gwasanaeth. Os da chi eisiau siarad mwy amdan hyn, os da chi eisiau clywed mwy am y pethau yma, na fedrwch chi ddod draw at wefan Capel y Ffynnon, fedrwch chi gysylltu efo ni trwy hynny, neu mae yna wahanol ddolenni nawn ni roed ar ddiwedd y gwasanaeth i chi i'w dilyn i gael mwy o wybodaeth. Ond y peth pwysig ydy, wy'n unrhyw beth ydy bod chi'n troi at Dduw. Bod chi'n troi at Dduw, mae eisio eich galw chi, mae eich galw chi, mae eisio eich derbyn chi. Felly, gadewch ni orffen gyda gair o weddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am bore yma. Diolch bod gyda ni'r sicrwydd yma bod ti ar hyn o bryd, dwi ti ddim yn barn i ni, mi rwy ti'n yn galw ni. Mi rwy ti yn galw ni ac yn gwneud i ni ystyried ac i feddwl. O arglwydd Dduw Dad, da ni'n gofyn, plis y byddi di yn helpu ni droi ata ti, sylweddoli bod ni methu byw yn bywyd ar ben yn hunain. A da ni methu marw ar ben yn hunain. Da ni angen gwaredwr. Ac o Dad, bydd gyda ni rwan felly. Da ni'n cyflwyno'n glad i ti. Plis gweithio
Da ni'n gweddio, plis y bydd y feirws yma'n diflannu yn sydyn iawn. Ac o Dad, i'w chlaw pob dim, da ni'n gweddio bydd pawb a phob dim yn rhoi dy gogoniant i ti. Amen. Fi